Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Kudziwa zizindikiro za nyengo, kudziwa zizindikiro za nthawi. Mawu athu amuthenga wabwino, Ambuye Yesu akutikodola kuti tidziwe chimene chikuchitika m'moyo mwathu. Ndipo Paulo Woyera ationetsa kuti chimene chikuchitika m'moyo mwathu ngati Akhristu ndi chani. Mkatikati mwathu muli kulimbana, khalidwe lofuna kuchita zabwino ndi khalidwe lochita machimo. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachisanu pa 27 Oktoba chaka cha 2023. Ndi Lachisanu la Mulungu wa 29 Pachaka. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo yolembera mpingo kwa Roma, mutu wa 7 ndi 18 kulekeza 23. Sindichita zabwino zimene ndimafuna. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Aleo Khongoni kuchokera ku St. Bridget Mphakati, St. Kizito Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu, salimo 119, chauta inu ndinu abwino, mundiphunzitse malamulo anu. Zoonadi chifukwa choti sitimachita zimene Mulungu amafuna, tizimpempha nthawi zonse atiphunzitse malamulo ake. Mawu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera, mutu wa 12 ndime ya 54 kulekeza 59. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso tsiku la lero abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi, ndipo pempho ndi lomwe lija tizitsegula mitima yathu ndi kumasinthika. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo Woyera kwa Roma. Abale, ndikudziwa kuti mwa ine simukhala kanthu kabwino. Ndikamati ine ndikunena khalidwe langa lokonda zoyipa. Ngakhale ndimafuna kuchita zabwino, koma sindizichita. Sindichita zabwino zimene ndimafuna, koma ndimachita zoyipa zimene sindizifuna. Ngati ndichita zimene sindizifuna, sindinenso amene ndimazichita, koma uchimo umene umakhala mwa ine. Motero ndimaona kuti chimene chimachitika nchakuti pamene ndifuna kuchita zabwino, zoyipa zili nane pomwepo. Mtima wanga umakondwa ndi malamulo a Mulungu, koma mkati mwanga ndimaona lamulo lina lolimbana ndi lamulo limene mtima wanga wavomereza. Lamulo limenelo landisandutsa kapolo wa lamulo la uchimo lokhala mkati mwanga. Kalanga ine, ndani adzandipulumutse ku khalidwe langa lino londidzetsera imfa? Tiyamike Mulungu, adzandipulumutsa ndiye kudzera mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 12 ndime ya 54 kulekeza 59. Pa nthawi yomweyo Yesu adawuzanso anthu onse aja kuti, mukaona mtambo ukukwera ku zambwe, pompo mumati mvula ikubwera, ndipo imabweradi. Mphepo yakummwera ikamawomba mumati kutentha, ndipo kumatenthadi. Inu anthu achiphamaso, mumatha kuzindikira maonekedwe a dziko lapansi ndi akuthambo, koma bwanji simutha kuzindikira tanthauzo la zimene zikuchitika masiku anu omwe? Bwanji simukutsimikiza nokha zoyenera kuchita?
monga pamene ukupita ndi mnzako wa mlandu woweruza. Uyesetse kukonza mlanduwo mukanali pa njira, kuopa kuti angakakupereke kwa oweruza. Oweruzayo angakakupereke kwa msilikali, ndipo msilikaliyo angakakuponye ndende. Ndithu ndikunenetsa kuti sudzatulukako mpaka utalipira zonse. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Sindichita zabwino zimene ndimafuna, koma ndimachita zoyipa zimene sindimazifuna. Kalanga ine adzandipulumutse ndani? Lero tikusinkhasinkha mawu oyamba, mawu a Paulo, amene ine ndikuona kuti akulumikizana kwathunthu ndi mthenga wathu wabwino. Chifukwa mthenga wathu wabwino chigawo choyamba chikuti tizizindikira zizindikiro za nyengo, monga timanenera kuti kutentha ndipo kumatenthadi. Tikaona kuti mtambo wakuzambwe, kakuzambwe ndikuti akuti timati kugwa mvula ndipo mvula imagwade. Koma mlembi wa mthenga wabwino akuti nzodandaulitsa kuti sititha kuzindikira chimene chikuchitika mmoyo wathu omwe, chimene chikuchitika mnthawi yathu yomwe, chimene chikuchitika m'banja lathu lomwe. N'chifukwa chake mwina nthawi zina timatanganidwa ndi moyo wa anzathu, ndi banja la anzathu, ndi ntchito ya anzathu, ndi maubale a anthu ena, ndi za mchipani cha anthu ena, ndi za mumpingo wa anthu ena, because we fail to recognize, we fail to realize zimene zikuchitika mmoyo wathu. Ndipo Paulo oyera m'mawoyamba kutipatsa chitsanzo chabwino cha mmene tingazindikire chimene chikuchitika mmoyo mwathu. Chikuchitika mmoyo mwathu ndi chani? Zona zake nzakuti Mkhristu wina aliyense ali pa nkhondo imene akumenya, modziwa kapena mosadziwa, nkhondo yakunja komanso nkhondo ya mkatikati mwathu. Komatu nkhondo yayikulu imene tikumenya ndiyolimbana ndi tchimo, ndiyolimbana ndi mdierekezi, ndiyolimbana ndi mdani wathu uja, mdani wa mtanda uja. Paulo akuti zimene ndimafuna ndizizichita zabwino amazindikira ndithu. Ndekuti Paulo vuto lake sikudziwa kuti chabwino kapena choyipa ndi chani. Vuto la Paulo sikulephera kuti ndiyesetse ayi. Vuto lake lalikulu ndi will power, kuti ndiyambe kuchita zabwino. Ilitu ndi vuto limene inu ndine tili nalo, vuto limene timalephera titadziwa zofoka zathu kuchitapo kanthu. Mbuyo mundidakamba kuti Mkhristu wanzeru, wansembe wanzeru, sisteri wanzeru, wina aliyense amene amalandira Ukaristiya, wina aliyense amene amatchula dzina la Ambuye, azitha kukhala ndi kuthekera kuganiza ndi kupanga. Muchingerezi zimaveka bwino koposa to make and take a decision, kuti ndipanga izi nkuzichitadi. Ambiri mwina tidayimira pongonena kuti ndipanga, koma zinthu zija zimatilephera kuti tizikwaniritse. Tsono Paulo chimene akutionetsa nchonena kuti tilimbane ndi mdani ameneyi, kuti tilimbane ndi tchimo limeneli, tikumbukire kuti wina aliyense ali ndi kachimo kena kake kamene kakumuzuza, amene ndi mtanda wake umene akuyenda nawo. Ena tchimo lathu ndi kunyada, ena tchimo lathu ndi mwano, ena tchimo lathu ndi ulesi, ena tchimo lathu ndi kudzikundikira. Zija tinaona lolemba zija kuti monga mkulu uja amati nditani nacho chuma changa. Ena tchimo lathu ndithu ndi kuyerekedwa ndi zimene Mulungu anatidalitsa nazo. Zivute zitani, tingakongole bwanji, tili ndi vuto limene likutisowetsa mtendere. Ndipo chifukwa cha vuto limene likutivutitsalo, sin can produce in us two antagonistic reactions. Tchimo limene limakhazikika mwa ife litha kutipangitsa kuti tiliyankhe kapena tipange react mu njira ziwiri zosiyana. Ena chifukwa chokhazikika mu tchimo tidangovomereza kuti ine ndi mmene ndilili, ine ndinolephera, ine ndine chidakwa, ineyo basi ndimapyapya mtima pafupi. Taonapo anthu akunyadira tchimo. Paulo toyera ndi uja mkalata ya ku Afilipi amati tizichita nazo manyazi, zinthu zoyenera kuchita nazo manyazi, nkumanyadira zinthu zoyenerera. Zimene tikunena kuti tchimo limatha kupanga produce, limabweretsa mmoyo mwathu kayankhidwe kawiri. Kayankhidwe koyamba, ena tidangovomereza kupanga flat kuti basi zandivuta, mwina kolapo kondikalape ndi chimwaso, ndi basi ndizikalapa chifukwa chachani. Pamene reaction yachiwiri izikhalena kuti tchimo lija lizitisowetsa mtendere, ndikumasakasaka nalo kuti ndipanga nalo bwanji, Ambuye ndifuna nditasiya, Ambuye ichichi ndi chiwanda changa, Ambuye ichichi ndithandizeni. Izi ndi zimene akuchita Paulo, akuzindikira tchimo lake, koma sakungoyimira pozindikira, akusakasaka njira kuti nditani. Wayenda nalo tchimo, wavutana nalo tchimo, walimbana nalo tchimo,
Paulo kumapeto kwa zonse akuti kalanga adzandipulumutse ndani, ndekha kunyadira kuti kao ndampeza Yesu Khristu ndi amene iye ali otheka kundipulumutsa tchimo langa lija. Wapeza Yesu Khristu as the master now, amene chimene chakhala chikumusokoneza mmoyo mwake akutha kutulako nkhawa zake. Ambiri tikulephera makhalidwe athu ofoka kuthupi ndi kuzimu komwe chifukwa choti timadalira mphamvu zathu zokha, monga amachitira Paulo poyamba paja, kuti mwina amaona ngati ali ndi kuthekera kuti ndikawerenga mabuku, ndikayimba nyimbo, ndikasala zakudya, ndikapunguza, ndikakakwera mapiri, ndiona kuti tchimo ilili ndithana nalo. Nzosatheka. Matchazi tikupanga mbali yathu tikuyeneranso tizawuza Ambuye kuti ndayesetsa mwana wanu, ndithandizeni. Nchifukwa Paulo finally akunena kuti odzandipulumutsa ndi Yesu Khristu, ndampeza tsopano ndamuzindikira. Akunena kuti tiyamike Mulungu ndi amene adadzatipulumutsa kudzera mwa mwana wake Yesu Khristu Ambuye athu. Paul finally is thanking God the Father because of Jesus Christ who is able to save us. Abale ndi alongo, mwa ine ndekha uko nditafuna motani kukhala munthu wabwino ngati sindidalira mphamvu ya chikhulupiriro, ngati sindidalira mphamvu ya masakramenti, ngati sindidalira mphamvu ya mawu ake, sindingathe kugonjetsa mapendekero athu amene amatisowetsa mtendere nthawi ndi nthawi. Komatu pamenepo tisamale, chifukwaso ena amapita kuma extreme awiri. Palitu chingerezi chake amanena kuti grace builds on nature. Tilipo ena timangodalira chithandizo cha Mzimu Woyera nkupanga sarenda ife mbali yathu kumachita kuti ife timapemphera Ambuye aona kuti apanga bwanji atiyeretsa, ndi nkumanena kuti ndifuna usiya mowa, ndifuna usiya uchidakwa, ndifuna usiya uhule, amene amachita ufiti kandi za satani kuti ndifuna usiya, nkupemphera usiku wonse sitingathe kusiya. Tikhale poyamba ndi willpower ifeni, tiziyesetsa kumachita mbali yathu, kenaka grace ija ipange build pa zimene ife tikufuna zithekerekaye. Paulo mwamuona kuti pa yeye amalimbana nalo tchimo, koma posawerengera Mulungu linamvuta kuti aligonjetse. Koma tsopano atapanga combine effort yake ndi effort imene chithandizo chimene akulandira kwa Mulungu, nchifukwa yake wayamba kuyamika Ambuye wathu Yesu Khristu amene akutha kumpulumutsa. Abale ndi alongo, zona nzakuti pamene tikuyenda mmoyo uno nzachidziwikire kuti timapanga fumbi. As we walk along the pilgrimage journey of life, it's inevitable that we'll raise dust. Tili ndi zofoka zosiyana-siyana, timapangitsa fumbi limene limatidetsa. Ndipo zimenezi zimatithandiza nthawi zina kuti tikhala anthu abwino. Zofoka zathu zimene Paulo akuzidandaulazi zimatithandiza kuti tikhala anthu abwino. Zimatithandiza kuti tiyambe kumvetsa ena. Zimatithandiza kuti tizindikire kuti patokha tilibe mphamvu. Zimatithandiza kuti tikhale anthu opereka, anthu opatsa. We are saying the defects that we have, they make us human, they make us humble, they make us to understand others, and they make us generous. Munthu amene tchimo silinamuzuzepo, munthu amene sanazindikire kufoka kwake, munthu amene sanazindikire zolepheretsa zake, nchinthu chapatali kuti ayambe kuamvetsa ena. Komanso ena amakhala ndi nkhaza pamene paja kuti chifukwa choti ine ndayenda njira iyi, ndalimbana nazo, ndazigonjetsa, m'malo moti ndizimvetsa ena, ndi ena timakhala opondereza ankhwidzi kuti ukupangiranji zimenezo. Sinde kuti tizisekerera tchimo ayi, koma kuti anzathu amene akudutsa mu tchimo limene ife tidadutsamo, kapenanso mu tchimo limene ife tikupanga, tizitha kuamvetsetsa, kuwalimbikitsa ndi kuwathandiza kuti abwerere mu line yoyenerera. Pamene ena timabisa machimo athu, nkumadzudzula ena ngati kuti ifeyo nde we are completely perfect. Pansi pano palibe munthu amene ali completely perfect. Ngakhale oyera amene timatamanda tsiku ndi tsiku, St. Francis, St. Peter, St. Paul, masenti osiyana-siyana mukuona kuti anali nkufoka kwawo. Koma kusiyana kwa ife ndi iwo nkonena kuti iwo anamenya nkhondo zosiyana-siyana. Koma amati nkhondo zina akapambana, nkhondo zina akagwa, zimene agwazo amadzuka. Zimene agwazo amadzuka, choncho moyo nkumapitirira. Tiyeni tisataye mtima. Tili naye Mbuye wathu amene akutiperekeza. Tili naye Mbuye wathu amene amatifunira zabwino. Tili naye Mbuye wathu amene every day is ready to help us. Kalanga ine adzandipulumutse ndani. Paulo akuti tili naye Mbuye wathu. Kodi mumadalira bwanji Mbuye wathu Yesu Khristu? Kodi ndimadalira bwanji Mbuye wathu Yesu Khristu? Mthenga wabwino watiuza tizindikire poyamba nyengo za moyo wathu. Chikuchitika pa banja panga ndi chani? Chikuchitika pa mphakati panga ndi chani? Chikuchitika m'dziko lathu ndi chani? Ambiri timathamanga funo kakonza zinthu tisanadziwe kuti zaonongeka bwanji.
we are quick to offer solutions without looking at what has caused the problem. Nchifukwa yake pofuna kukoza izi timapeza kuti takaonongaso zina. Chimodzimodzi moyo wathu andale. Timafuna kuti every time tifuna ndeti mangoyang'ana atsogoleri. Vuto ndi atsogoleri. Ndeti dzasintha atsogoleri onse. Tidasintha Kamuzu. Kudabwera Abakiri. Kidachoka Abakiri. Kudabwera Bingu. Kudabwera Joyce Banda. Kudabwera Peter. Pano tili ndachakwera kantsogolo muno adzabwera ndani. Ngati sitiyang'ana kuti vuto lathu ndi chani monga akunenera kusintha zizindikiro za nyengo. Tizingosintha atsogoleri athu mpaka Yesu adzabwera. Tiyeni ngati Amalawi poyamba tione kuti what is our greatest problem. Leadership is only a manifestation of what we are going through as a nation. Inu ndine tili nkuthekera kosintha zinthu makamaka pochita mbali yathu kwina kuti kudalira chithandizo cha Mzimu Woyera. Ambuye tsiku la lero tithandizeni kuzindikira zizindikiro za nyengo mmoyo wathu mdziko mwathu kenaka nkumadalira inu. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.